Nɔvi lɔlɔtɔwo le Aƒetɔ Yesu Kristo me, megado gbe na mi le mía Ƒetɔ kple míaƒe Ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Ŋkeke nyui ɖe gasu nye kple si le egbe kɔsiɖa ƒe ŋkeke ya. Kɔsiɖa ya ke nye kɔsiɖa ke me mi le ahe woƒe atsɔ woƒe xoxoa si ke me mi le nu la ƒe kɔsiɖa yawo siwo le yiyim la míele eme eye míekpɔ be ehiã be míanɔ emo xexe, míanɔ ŋudzɔ eye anɔ gbe dom ɖa ɣeawo katã ɣi, ɣesiaɣi be Aƒetɔ ke nye Ŋusẽkatãtɔ la ne wòakpe ɖe mía ŋu ne míate ŋu anɔ agbe si ke wòdi be míanɔ na ye, eye be míate ŋu awu ƒe sia nu kple dziɖuɖu, eye míage ɖe yeyea me kple aseyetsotso le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Medo gbe na nɔvinye Togoviwo katã kple nye ƒometɔwo katã, ame siwo nɔna emɔa dzi henɔa enya nyui siawo se tso Mawu ƒe egbetakpɔla si wòɖo si ke nye ƒe ŋkɔe nye Yesu nyo woyram Mawu lolo avua dziɖula eye wòtso True Forgiveness Mission le Australia nyigba dzi. Edzɔ dzi nam ŋutɔ be mile eto dzi agase enya nyui yawo egbe. Aleluya. Míele Mawu ƒe nya me, menye míaƒe nya ye o. Menye enya si ke nye la do go tso nyea nu me ɖe agbewo dzi la ye nye evevitɔa o. Ke ke nye vevitɔa la ye nye enya si ke Mawu tsɔ de nu me nam be magblɔ na wò. Ne èxɔe se la, ke awɔ eƒe dɔ le agbezãwo me ale be àkpɔ ŋudzedze le Mawu ŋu. Aleluya. Elabe míawo ya la, egbetakpɔla ko míenye be woatsɔ nya de nu me na mí míagblɔ. Egbe la, míkpɔ be ame sia ame gblɔnɛ be, Mawu neyra wò, Mawu le awɔ ya na wò, Mawu le awɔ ya na wò. Enyo pɛpɛ be nenema wòdze be míasu ete alo adi na mía haviwoe ma, nenye be míawo ŋutɔ hã mídi enyo na. Aleluya. Evɔa, nu si ke nye le vevie míanye nye bena míanya be Mawue tsɔ nya de nu me na mí hafi míle gbɔgblɔm na yeƒe dukɔ be enya ma newɔ eƒe dɔ. Vɔ nenye be mía ŋutɔ koe tso ko gblɔ be Mawu le ayra ame ɖe, ŋusẽ le asinye be mado gbe ɖe ame ɖe ta ne Mawu nayrae la, menye esiae nyo nyuietɔa o. Esi ke nye nyuietɔ la, ye nye si ke tso Mawu gbɔ heto mía Mawu ƒe dɔwɔlawo dzi hena yeƒe dukɔ bena yeƒe dukɔ xɔ nya la nawɔ dɔ le yeƒe agbe me abe ale si ke tutu wòdze be nanɔ nene. Eya ta egbe la, míayi ɖe egbedodoɖa, ŋusẽ ke le gbedodoɖa me. Nenye be ènye Kristotɔ enyateƒetɔ la, alate ŋu do gbe ɖa le xɔse blibo me ale be to eya me la, Mawu kee nye ƒe to ʋu ɖi la ate ŋu se wò gbedodoɖa eye Mawu ƒe alɔ si keke ɖi la ate ŋu axɔ na wò le xɔxɔɣi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvinyewo, meda akpe eye mele egbɔgblɔ be Aƒetɔ ƒe gbɔgbɔ kɔkɔe nado mi ŋusẽ ale be míwo katã le ɖekawɔwɔ me la, míatsɔ nya ya ade dɔwɔwɔ me hena mía ŋutɔ ƒe enyona le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Aleluya. Egbedodoɖa ƒe ŋusẽ. Egbedodoɖa ƒe ŋusẽ. Fika wòtsona o? Gbedodoɖa ƒe ŋusẽ la, etso xɔse ke le mía si me ɖe mía Aƒetɔ Yesu Kristo dzi. Gbedodoɖa ƒe ŋusẽ la, etso xɔse ke le mía si ɖe ŋusẽkatãtɔ ma dzi. Ŋusẽ, ŋusẽawo katã tɔ. Ye ŋutɔe nye ŋusẽa eye wònye tɔ na ŋusẽa. Nenye be nye kple wò ƒe xɔse li ke ɖe ŋusẽkatãtɔ ya dzi. Kee nye Aƒetɔ Mawu mavɔ, ke nye Yesu Kristo dzi la, ke ate ŋu do gbe ɖa eye ŋusẽ lanɔ gbedodoɖa me, ale bena egbedodoɖa la ate ŋu aʋã Mawu ƒe edzi, ale be nu si ke ta le gbe dom ɖo la, ne nate ŋu su asiwò. Aleluya. Praise the Lord. The Bible said to us in the book of James, chapter 5, verse 16, the prayer of a righteous person is powerful and effective. The prayer of a righteous person is powerful and effective. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Ame dzɔdzɔe ƒe gbedodoɖa la, ŋusẽ le le me. Aleluya. Ame dzɔdzɔe ƒe gbedodoɖa la, ŋusẽ le le me. Ye ta ye enya la gblɔ na mi be edze be nye kple wò ke le gbe dom ɖa la, be míakpɔ gbedoɖa ƒe ŋusẽ ƒe dɔwɔwɔ le míaƒe agbe me, be nu si ke bia mí le, nu si ke di mí le, ne míate ŋu axɔe tso Mawu gbɔ la, edze bena míaɖo xɔse si ke nye xɔse triakɔ ɖe ŋusẽtɔ ma dzi, ke ŋutɔe nye ŋusẽa ŋutɔ, ke nye mía Aƒetɔ Yesu Kristo, bena wòawɔ mí ame dzɔdzɔewo. Elabe Biblia le gbɔgblɔm le afia bena ame dzɔdzɔe si ke ƒe gbedodoɖa nu sẽna la, etɔ wɔa nu geɖe. Le Yakobo ƒe agbalẽ tatɔ kpukpui wuiade me, si ke gblɔ na mí be, bena míɖo la kpɔ gbɔ nyuie bena, ne míwɔ nu vɔ̃ ɖe mía nɔnɔewo ŋuti la, mía, míɖo la tsɔe ke mía nɔnɔewo. Gbagbeagba ye gɔme nye be ame dzɔdzɔe ɖe kpekpea, eɖo la do dzesi bena ke nye ame dzɔdzɔe la. Nenye be wòva va me be yedze agɔ le hawòvi ɖe ŋu la, edze bena ele aʋu eme nɛ kaba, ale be wò gbedodo la, ŋusẽ ke le eme la, be yeate ŋu awɔ nu geɖe la, nate ŋu ayi dzi awɔe hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. La prière fervente du juste a une grande efficacité. Cela veut dire que quand une personne, un homme ou une femme, jeune gens ou une jeune fille, croyant ou croyante, chrétien ou chrétienne, véritable, celui qui est réellement sauvé, justifié par Jésus-Christ et vivant dans une sainte obéissance totale par la grâce de Dieu, alléluia, aurait présenté une prière fervente. Quand tu es dans ce rôle-là, en tant qu'une personne croyante, une personne croyante et qui est réellement un chrétien né de nouveau, qui est réellement sauvé, veut dire que tu es devenu juste devant Dieu. Et celui qui est devenu juste peut prier avec une puissance de foi. Et par là, il aura une réponse favorable de Dieu pour la gloire de Dieu lui-même. Une réponse favorable à tes requêtes. Alléluia. And this is very important. As the Bible stated, the prayer of the righteous person is powerful and effective. It means a prayer of a righteous. Before you pray as a righteous, you have to be born again and refined by the Spirit of God. That you can see yourself that you are not belong to yourself any longer, but you belong to Jesus in full. And you trust in Him in full. And then you can pray because you are a righteous person and your prayer, hallelujah, will be powerful and effective. And when your prayer, as a righteous that you are, and you pray that a prayer with a faith, trusting in God, God will operate. God will answer to your request, and you will be a someone of a miracle. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Alléluia. Dieu est un Dieu qui écoute la prière de ses serviteurs. Notre Dieu a des oreilles attentives pour écouter nos prières sans relâche. Mais ce qui peut nous empêcher pour que Dieu ne puisse pas écouter nos prières est ceci. Quand nous sommes dans le péché, quand nous ne faisons pas des choses comme ceux qui sont réellement justifiés par Jésus-Christ. Mais que si nous savons réellement que nous sommes sauvés et nous sommes justifiés par Jésus-Christ et nous vivons une vie de sainteté, une vie d'obéissance totale, par cette grâce que nous avons reçue de Dieu, nous puissions présenter une prière fervente, une prière qui est remplie de pouvoir et d'autorité, dans la foi totale, provenant du fond du cœur, par la puissance du Saint-Esprit. Et notre requête sera exaucée. Dieu exaucera nos prières. Parce que tu es juste. Et Dieu agira directement pour exaucer ta prière. C'est pourquoi, frères et sœurs en Christ, nous savons aussi que quand Ézéchiel était malade, le Seigneur a envoyé son serviteur Esaïe pour lui dire que la maladie qui est en train de la menacer ne lui laisserait pas le temps de vivre. Il va mourir. Mais quand Ézéchiel a eu cette nouvelle, on peut l'appeler triste nouvelle, il n'est pas inquiété du tout. Parce qu'il est un homme juste devant Dieu. Et c'est pourquoi il a prié ainsi. Dans le livre d'Ésaïe 38, si nous lisons du verset 1 au verset 6, ça nous dit que, Alléluia, Ézéchiel tourna son visage contre le mur et fit cette prière à l'Éternel son Dieu, en disant, Ô Éternel, souviens-toi que j'ai marché devant ta face avec fidélité. Marchons en face de Dieu avec fidélité. Ézéchiel a réellement confessé. Sa fidélité devant le Seigneur. Tant bien même que Esaïe l'a annoncé la, sa mort. Ézéchiel s'est mis en prière. À ces termes disant, Ô Éternel, souviens-toi que j'ai marché, alléluia, devant ta face avec fidélité et intégrité. En tant que chrétien, nous devons marcher dans la justice, dans l'intégrité. Et si il est arrivé que quelque chose de malheur vient de frapper notre porte, nous puissions prier ainsi et dire à Dieu, notre Dieu Tout-Puissant, oh voici l'or, Seigneur, je suis, tu m'as rendu juste. Je suis un servant fidèle. Tu le sais, Seigneur. Et pourquoi ceci devait m'arriver? Alors agis à ma faveur pour ta gloire. Et le Seigneur agira. Il a continué à disant, quand je lis dans la Bible ici, avec intégrité de cœur et que j'ai fait ce qui est bien à tes yeux. Et Ézéchiel répandit d'abondantes larmes. Puis la parole de l'Éternel fut adressée à Ésaïe. À ces mots, va et dis à Ézéchiel, ainsi parle l'Éternel. L'Éternel, j'ai entendu ta prière. Alléluia. J'ai vu tes larmes. Voici, j'ajouterai des jours, 15 années. Je te délivrerai, toi et cette ville, de la main du roi d'Assyrie. Alléluia. Voilà la prière de notre père Ézéchiel. Quand Esaïe est venu l'annoncer la triste nouvelle qu'il va mourir, qu'il ne peut plus se recouvrir de cette maladie-là. Mais il a tourné sa face vers le mur de sa maison et il a crié au Seigneur Jésus. Et il a crié au Seigneur Jésus avec des larmes et disant, voici que c'est moi ton serviteur. Souviens-toi de moi. Tu es au courant de ma vie, tu connais ma vie. Je suis intègre. Je marche de bon cœur devant ta face. Et tout ce que je fais, c'est du bien. Ne me laisse pas mourir. Et le Seigneur l'a répondu en parlant encore à Esaïe de revenir et lui dire que j'ai entendu ta prière et j'ai vu tes larmes. Alors, j'ajoute des jours, 15 années à tes jours, et tu vivras, et je te délivrerai, et je délivrerai la ville de la main des Assyriens, car je suis ton Dieu. Quand Dieu est ton Dieu, il va te délivrer. Quand Dieu, le Tout-Puissant, est ton Dieu, que quelles soient les circonstances, il va te délivrer. Il va te sauver. Si tu crois aussi à sa puissance. Mais le gbɔgblɔm be nɔvinyewo, Ezekiel le dɔ la, eye dɔa sesẽ nɛ ale gbegbe. Eye wòtsaka eye nyagblɔɖi va gbɔ. Yesaya va gbɔ gblɔ nɛ be edɔ si ke le lɔ la enye kudɔe mafɔ o, te ne dzre ƒe aƒe ɖo. Gake Ezekiel se nya ya ke nye enya baɖa ke wova gblɔ nɛ la, metsi dzi kura o. Ke nu ka wɔ? Edo egbe ɖe trɔ ɖe emo dze eƒe gli ŋu eye wògblɔ be, "O Aƒetɔ nye, kpɔm ɖae. Nènya ale si ke menɔ agbe le ŋkuwò me le nuteƒewɔwɔ mee. Nènya ame dzɔdzɔ ke menye le ŋkuwò mee. Nènya mewɔa nu nyui le nu sia nu mee." Eya ta se nye gbedodoɖa. Ye tete Mawu se eƒe gbedodoɖa. Eya ta Aƒetɔ se eƒe gbedodoɖa. Ame dzɔdzɔe sia ame dzɔdzɔe si ke ƒe gbedodoɖa nu sena la, etɔ wɔa nu geɖe. Nɔvinyewo, eya ta nenye be edze si be ye Kristotɔ, yele Kristo me, ɖe yetrɔ zu ame dzɔdzɔe la, do gbe ɖa kple ʋiʋli eye be Mawu atrɔ situation ɖe kpekpe. God will change by the prayer of you who are righteous. No matter in what or which kind of thing you are passing through. The Lord is there to save you, to rescue you. Even though you are going to die, that the Lord, when you pray as a righteous person, hallelujah, come as the prayer of the righteous person is powerful and effective. When your prayer has that power and very effective, the Lord will answer you no matter how things are going around your life or in your life. The Lord is there to, hallelujah, to help you. Hallelujah. Mawu axɔ na wò. Mawu axɔ na mí. Ye nye ɖela vavã. Edze be nàtsɔ wò nyawo nɛ. Ne nàɖo ŋu ɖe eŋu. Ne nànɔ amedzɔdzɔe ƒe agbe. Elabe amedzɔdzɔe ke ƒe gbedoɖa sẽna la, etɔ wɔa nu geɖe. Eliya do gbe ɖa. Amedzɔdzɔe wònyo eye wòdo gbe ɖa be tsi ŋgba dza o. Eƒe ametɔ kple afa alo medza o. Eye nenema ke wòva do gbe ɖa, etsia ga gbadza. Mawu ƒe ŋusẽ ƒe gbedodoɖa kple Mawu ƒe xɔse, Mawu dzi xɔse xɔse etrɔ zi ame dzɔdzɔe la. Ŋusẽ ɖe le gbedodoɖawo me. Ne wò ame dzɔdzɔe do gbe ɖa, nukunu ɖe la dzɔ hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. Mawu neyra wò be ese nya yawo eye wòade dzi gbɔ na wò geɖe le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Akpe míexlẽ nu le Yakobo ƒe agbalẽ me alo Jacques chapitre 5 verset 16. Mígaxlẽ nu le eh, nuka Ezekiel eh, nuya Esaya ƒe agbalẽ eta 39 kpukpui eh, eh, gbãtɔ heyi ɖe eh, kpukpui ame adea me. Eye medi be wò hã ŋutɔ nàxlẽe ne nàkpɔ leke Mawu ƒe ŋusẽ le heɖea du eƒe dukɔ ɖa. Mawu neyra wò be ese nya yawo le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me ne edze dzi nɔ keŋ eye nànɔ gbedodoɖa dzi madzudzɔmadzudzɔe le abe to sia me la, ɖeɖekpɔkpɔ asu asiwò blibo le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa dzi. Le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa dzi ta medo gbe ɖa ɖe tɔ gaƒoƒo ya me be wò ke le afi ɖe gbɔdzɔ, eye wò ke le nɔnɔme ɖe tom gaƒoƒo ya me eye nuwo mele dzi dzem na wò la, medo gbe ɖa bena wò hã nàdze si ɖokuiwò be azɔ yi le Kristo me la etrɔ zi ame dzɔdzɔe. Eya ta yeƒe gbedoɖa ke le atɔ sẽ la, enu la sẽ la ate wɔ nu geɖe le eƒe agbe me, ate wɔ nu geɖe le ye nɔvi ɖe ƒe agbe me, ate wɔ nu geɖe le ƒometɔwo ƒe agbe me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Woyra wò kaka le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa me. Amen. Elia gblɔ be eyi sa ɖe lo. Amen. Amen.